Sarigúa sáhaba, aró hozzon sáhabare fúañti loiyóre Rosúl sallallahu alaihi wasallamor natire saibálla Rosúl sallallahu alaihi wasallamor ziyór ikká rowana diyé. فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor natire Rosúlor kulor mazé diyé. ونفسه تتقعقع. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor nati kulot loiyé dé thaimor mazé Allar nobir nati uwá ahíri woktór mazé húñcar, yáni mori zaibói, zaibói, endilla hálotor mazé foóñsce. Rosúl sallallahu alaihi wasallam duniyait, Rosúl sallallahu alaihi wasallamor nati duniyaittú zaibói, zaibói, ahíri thaim zibá asé ibá, e wokto gorgorar thaim zibá hoó ibá hoór de taqaqa hoó de Arabir mazé. E thaim yíanor mazé de asé Rosúl sallallahu alaihi wasallam nati foóñsce goi. حسبته أنه قال كأنها شن. Rosúl sallallahu alaihi wasallam e natir hálot dekíyore Rosúl sallallahu alaihi wasallamor hálot bigori giyói. ففاضت عيناه. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor sok bái zar zar faní cúru óiye. Hañder, nizor ziyóre dekí, nizor natire dekí, mori zargói de, yáni biyaram foijjé, ahíri woktór mazé natire kulot loiyé dé thaimor mazé, foran zar zar hálot dekíyore, Rosúl sallallahu alaihi wasallamor sokóttu faní zar zar ber neeli giyói. فقال سعد رضي الله تعالى عنه: يا رسول الله، ما هذا؟ Saad rodiyallahu taala anhu e formadde, "Ya Rosulallah, ín ki? Oniyó hañdodde, onottú hañdani aiyé de?" Rosul sallallahu alaihi wasallam e formar, فقال: هذه رحمة. Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, "Yián óilde adoror, yián óilde ador, yián óilde muhabbot, muhabbotor hañda Allar nobi hañdde de." جعلها الله في قلوب عباده. Allah Rabbul Alamin e muhabbot ennán fottí uggúa maincór dilor mazé dháli de. Allah Rabbul Alamin e muhabbot ennán attiyo sózon egena gucthí mara zailé, egena gucthí biyaram óille, otometik maincór dilor mazé ferecani, maincór dilor mazé uggúa muhabbot, muhabbotor zoriya sokóttu faní zore. Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu zettót sual goijjé, Allar nobiye juab dedde ki, هذه رحمة, yián óilde ekkán rahmot. Allar rahmot. En hoiyóre Allar nobiye juab diye. Yar baade ahérittu Allar nobiye formadde, وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. Allah Rabbul Alamin zará rahamwala manúic asé, manúic ínore raham goré de. Allah Rabbul Alamin zará rahamwala, adorwala, muhabbotwala manúic asé, Allar rahamot manúic ínor uore nazel ó de. Tóile ki buzílam? Allar nobi ibá muhabbotor hañda hañdde de. Egana gucthí mara zailé, egana gucthí biyaram óile, íbar monttu zaiyóre tuñí hañdódde óile, yián adoror hañda, yián óilde muhabbotor hañda. Allar nobi nizor natire kulot loiyóre hañdde, fusár goijjér ar ki hoiyé de, إن هذه رحمة, yián óilde ador, yián óilde rahmot. Tóile Allaye de asé, hon tarár uore rahám goré de, zará niki oinno maincór uore rahám goré, zará niki oinno maincór uore rahám goré, ítararé de asé Allah Rabbul Alamin rahám goré. Ar uggúa hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla óde óde, nizor fuar biyaramor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hañdde, Bukhari Shorifor hadis, 1303 nombor hadis, 1303. Anas ibne Malik rodiyallahu taala anhu e formar, قال: دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على سيف القين. Eddin Rosul sallallahu alaihi wasallamor fua Ibrahim rodiyallahu taala anhu. Rosul sallallahu alaihi wasallamor fut Ibrahim rodiyallahu taala anhu biyaram foijjé. Ibrahim rodiyallahu taala anhu biyaram foijjé de thaimor mazé ek góror mazé dud hábaibolla de feçáil. Agor zomanar mazé Arob ókkole de asé fuain suain dhoóñr óibolla gang elakar mazé de asé de feçáito, fuawa de asé dud dud háiyore dhoóñr óibolla. Toi Saif hoiyóre uggúa de asé, Abu Saif hoiyóre uggúa manúic, ibá de asé ham goróiya, ham goittó de, endilla duk kormo goríyore háito de uggúa manúic. Ibár góror mazé Ibrahim rodiyallahu taala anhure dud háibolla Rosul sallallahu alaihi wasallame diyé. Tóile Abu Saif hoódde ibá Ibrahim Rosul sallallahu alaihi wasallamor fua, Abu Saif hoódde ibá Rosul sallallahu alaihi wasallamor dud baf. Abu Saifor bouwe dud hábar de óile, Abu Saifor bou dud ma, Abu Saif óilde dud baf. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallamor fut biyaram foijjé. Toi Toi Anas ibni Malik rodiyallahu ta'ala anhu ye formadde, añára Ibrahim rodiyallahu ta'ala anhure saibálla Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti Abu Saifor góror mazé zai. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor fua Ibrahimore kúlor mazé loiyóre ador gorér, muhábbot gorér. ثم دخلنا عليه بعد ذلك. Edin fúrai giyói, ar eddin Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé hóbor aiccé, "Ya Rosulallah, onor fua beci biyaram, saito aiyó." Anas ibni Malik rodiyallahu ta'ala anhu ye formadde, añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti ammatta zai. Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti ammatta zai baade, edin Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor fuare ador gorér, muhábbot gorér, ador muhábbot gorér. فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. Nizor fuare kulot loi de thaimor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor sokóttu zar zar faní cúru ói giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sokóttu zar zar faní zar, nizor fuare kulot loiye, Ibrahim rodiyallahu ta'ala anhure kulot loiye. وأنت يا رسول الله، Abdurrahman ibni Auf rodiyallahu ta'ala anhu ye formadde, "Ya Rosulallah, oniyó hañdó de, onottú yó sokór faní aiyé de?" Abdurrahman ibni Auf rodiyallahu ta'ala anhu ye sual gorér, "Ya Rosulallah, أنت, onottú yó sokór faní aiyé de, onottú yó, one kiyólla hañder?" فقال: يا ابن عوف، إنها رحمة، إنها رحمة. Abdurrahman ibni Auf rodiyallahu ta'ala anhure Rosul sallallahu alaihi wasallame juab dedde, "Ó Ibni Auf, yián óilde muhábbotor hañda, yián óilde muhábbot, yián óilde rahmot, yián óilde ador." ثم أتبعها أخرى، Rosul sallallahu alaihi wasallame tesara motta zaiye ahéri wokto ibá. فقال صلى الله عليه وسلم: إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضى. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, maincór sokóttu faní zoribo de yián normal. Maincór dil ferecan óibo de yián normal. ولا نقول إلا ما يرضى. Honó uggwá manúic biyaram foijjé, attiyo sózon, egana guccí, maa baf, fuain suain biyaram foijjé de thaimor mazé tuáñr sokóttu faní zoribo, tuáñr sokóttu de tuáñr dil ferecan óibo, it's normal, yián normal. Yiánor mazé de asé honó ekkán sual no aiyé. ولا نقول إلا ما يرضى ربنا. Kintu zubanottú zeén endilla hotá no neele, ziyánor zoriya Allah Rabbul Alamin naraz óibo. Ferecanir woktor mazé, ocántir thaimor mazé zubanottú endilla hotá no neelon sá, Allar nobiye formadde, ziyánor zoriya Allah naraz ó. Azraile mor fuabáre deikké de né? Allaye mor górgan deikké de né? Azrailore de feçáibolla, uldha fuldha hodún hotá hoó ziyán añárar decór mazé. E Allar nobiye formadde, Allah naraz ó de hotá iín hoónnan jaiz nái, iín hoódde óile Allah naraz óibo. وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزون. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sokóttu faní zar. Hotá iín boyan gorér ummotolla, dil ferecan óibo, sokóttu faní zoribo, kintu zubanottú hú há uldha fuldha hotá no hoiyó, yián jaiz no. Ó Ibrahim, tuñí añáráre sári zor goiddé, yiánor mazé añára beci ferecan. Tóile Allar nobi yián mazé haindé, nizor fuar berat ferecanir thaimor mazé, endilla nizor natir ferecanir thaimor mazé Allar nobi haindé. Añára yó de asé, zaga inor mazé hañdiyum, zinor mazé Allar nobi haindé. Ar uggwá hadis, Bukhari Shorifor hadis, ibar foror hadis, 1303 nombor hadis, ehón hoiyé de ziya, Ibrahim rodiyallahu ta'ala anhur biyaramor thaimor mazé Allar nobi haindé de iba. Ar uggwá hadis, 1304 nombor hadis, yar foror hadis. Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma formar, قال: اشتكى سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه شكوى له. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba Saad ibn Ubada radiyallahu ta'ala anhu biyaram foijjé. Saad ibn Ubada radiyallahu ta'ala anhuttu biyaram óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam neille, فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده مع عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهم. Rosul sallallahu alaihi wasallam hozzon sahabar loiyóre fúañti nizor sahaba Saad ibn Ubada radiyallahu ta'ala anhure saibálla, bimar forusi goríballa, ibare saibálla neille. Wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhum, Abdullah ibn Mas'ud ó Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti accíl. فلما دخل عليه فوجده في غاشية أهله. Zettót mazé górot goillé, Saad ibn Ubadar górot mazé goillé, manúic ókkole Saad ibn Ubadare sairó dhákottú gíri dóijje. Manúic moitto thaim, morode woktór mazé egana gucíye sairó dhákottú gíri dóre dé, endilla manúic ókkole de asé, Saad ibn Ubada radiyallahu ta'ala anhure gíri dóijje. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد قضى. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Saad ibn Ubada ki mori giyói niki? Entekal ói giyói niki? قال لا يا رسول الله. Ezzone juwab dedde ki, ya Rosulallah, aijjó no more. Rosul sallallahu alaihi wasallam Saad ibn Ubada radiyallahu ta'ala anhur dháke zaiyé, فبكى النبي صلى الله عليه وسلم. Saad ibn Ubada radiyallahu ta'ala anhu biyaram de yían dekíyore, moutor bisánar mazé dekíyore, Rosul sallallahu alaihi wasallam bet bet hañda cúru dóijje, sókuttu faní zar Rosul sallallahu alaihi wasallamor sókuttu. فلما رأى القوم بكاء النبي صلى الله عليه وسلم بكوا. Tamam manúic ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañdani dekí, tamam manúic ókkole ar hañdani rakí no fare, ítara yó hañder. فقال, yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, yián fúno ze hotá, yián masala. Allar nobiye formadde, ألا تسمعون, fúno sai, tuáñra ekka hotá fúno, han kúli fúno tuáñra. إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب. Murda manúic moredde óile, e manúic ibáre sókottu faní zoronor zoriya ibáre azab diya no za. Endilla dil perecan ónor zoriya Allaye manúic ibáre azab no de, murda manúic moijje de ibáre. Dil perecan óile azab no de, dhákur dhukor maincór dil perecan óiye, sókottu faní zar. E faní zar de jinis iín loire de asé, murdare Allaye azab no de. Azab de de hondilla, وإن الميت يعذب ببكاء أهله. Allah Rabbul Alamine murdare azab de de, nizor ahlo ayal zodi guzori guzori hañde de óile, Allar nobiye formadde murdar uore azab ó. Tóile mosala ekkán zani faijjí añára hádis ibáttu. Allar nobiye hádis ibár mazé haindé, manúic ókkole haindé, hañdi baade ekkán masala boyan goijjé de ki, murdar uore Allaró azab sókor fanir zoriya no, murdar uore Allaró azab endilla perecanir zoriya no, illa murdar uore azab ó de hoótte, uzara di diyóre hañde de óile, ibar uore uzara di diyóre hañde de óile murdar uore azab ó. Ibar ahérittu Imam Bukhari rahmatullahi ta'liqan, comment hísabe ekkán de asé Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhur kissa boyan goijjé yar mazé. وكان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يضرب فيه بالعصا. Honó manúic zodi moijje de óile, dhákottu honó uggwá manúic guzori hañde de óile, Umar bin Khattab laçí loire dhác gorí maitto. Na hádis. Hañdile murdar uore azab ó. Etolla añára nizor attiyo sozon honó egana guccí moredde óile, yar mazé guzori no hañdiyo. Umar ibn Khattab zodi tákito, tuáñra laçí maitto. E Umar ibn Khattab yián goitto, sirif yián no, ويرمي بالحجارة, fattór maitto. Honó manúic guzoriyóre hañdedde óile murdar dháke, honó manúic zodi uzara diyóre hañdedde óile laçí loiyóre maitto, fattór maitto, ويحثي بالتراب, galor mazé meçi golai dito. Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Tóile añárar decór mazé beci hañdani beci. Hola age hañde maiyafuain ókkole. Endilla hañdani ín jayez nái Islamor mazé. Tuñí hañdor, murda uwar uore de asé azab ór, murda uwai duk far, murda uwai hoctho far, tuáñr hañdanir zoriya. Etolla Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ye honó manúic moijje de óile endilla Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ye de asé galor mazé meçi golai dito, no hañdiyo hoiyóre. Etolla añárattú de asé hañda hañdi innin, zendilla Allar nobi hañde, sokor faní zaraiye, lakin guzoriyóre no hañde. Sahabaye keram ókkole hañde, sokor faní zaraiye, guzoriyóre no hañde. Guzori hañdedde óile ekzon ar ekzonore de asé laçí loi bari maitto, guzori hañdedde óile de asé fattór maitto, guzori hañdedde óile galor mazé meçi golai dito Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor sahaba Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Etolla añárattú de asé jinis inor ki kéyal raká foribó, honnár mazé hondilla gorí hañda foredde, honnár mazé hondilla gorí háñca foredde, Allar nobiye ze torika loi hoiyé, e torika loi añára zindigi haçaibálla kucíc goijjum. Endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam nofol nomazor mazé beca beci hainto. Rosul sallallahu alaihi wasallam hékka hékka hainto nofol nomazor mazé Allar muúntu. Biccác goró, añára tohón hékkani no aiyé Allar muúntu hañdon nan. Allar muúntu hainto sailé añárattú hañdani no aiyé. Kiyólla? añára de asé háñcite háñcite nizor diloré de asé doro gorí félai. Nizor diloré ki hoó de doro gorí félai, borbad gorí félai. Hañdani no aiyé Allar muúntu hañdite sailé, tahajjudor mazé hañdite sailé. Hañdani no aiyé, kiyólla no aiyé de? Háñcite háñcite, "ولا تكثروا الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب." Allar nobiye formaiyé de ki, tuáñra de asé, beca beci no háñcco, beca beci háñco de óile tuáñrar dil mori zaibói, tuáñrar dil sokto ói zaibói goi, añárar dil ehón sokto ói giyói, hañdani no aiyé ehón. Hañdito sailé hañdi no fari. Allar muúntu de asé, Allar hóuf, jahannamor hóuf, jonnotor acá loiyóre Allar muúntu hañdito saidde óile hañdani no aiyé ehón. Kiyólla? Beci háñcir de etolla. Beci háñcir de etolla. Allar nobiye ki hoiyé de? Tuáñra zodi añí ziyán zani, yían tuáñra zanita, "لضحكتم قليلا", beci hom háñcita tuáñra, "ولبكيتم كثيرا", beci beci hañdita tuáñra. Tóile hañdani añárattú uçí giyói ehón. Rosul sallallahu alaihi wasallame nofol nomazor mazé hékka hékka hañdito de, hékka hékka hañdito. Nasai Corifor rewayat, 1415 nombor hadis, 1415. Mutarrif rahmatullahi alaihi tabi'i, ibáye de asé nizor bafottú rewayat gorér. أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي. Mutarrif rahmatullahi alaihi ibár baf de asé Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé. وهو يصلي, Rosul sallallahu alaihi wasallam wokto ibár mazé nomaz forer. ولجوفه أزير كأزير المرجل. Mutarrifor bafe hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé tíyaiyóre zettót mazé añí Rosul sallallahu alaihi wasallamor hálat sair. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsottu endilla awaz aiyér, endilla awaz aiyér. Zendilla uggúa decir mazé fanir fúça foille, top top fanir fúça foille zendilla awaz aiyér, endilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor jisimottu endilla awaz fúnir añí. يعني يبكي. Yani Rosul sallallahu alaihi wasallam nomazor mazé endilla gorí hañdedde, hékkai hékkai hañdedde Allar nobiye, zendilla fanir fúça decir mazé foille awaz ó, uggúa fanir baltir mazé fúça foille zendilla awaz ó, Allar nobir nomazor mazé hékkanir awaz endilla gorí fúnni. Ó báiyain ól, añárattú hañdani ín asé né ze? Nomazor mazé ehón moza ín nái, Allar hóciyot, Allar hóuf ín añárattú uçí giyói ehón. Allar nobiye nomazor mazé guñça rait haçai de félaiye hañdar mazé. Allar nobiye nomazor mazé guñça rait haçai de félaiye nomazor mazé hañdi hañdi. Hañdi hañdi guñça rait haçai de félaiye nomazor mazé. Sahihut Targhib uggúa hadisor kitab, 1448 nombor hadis. Ibne Hibbanor mazé aiccé hadis ibá, 2 nombor jildo, 386 nombor fisthá. Ibár mazé de asé hadis ibá boyan óiye. Ibne Umair radiyallahu ta'ala anhu, amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhar cágirid. E Ibne Umair radiyallahu ta'ala anhu ye dinna, amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhare formadde, "Ya amma jan, añárar ekkán endilla kissá boyan goró, أخبرينا بأعجب شيء رأيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم." Ó amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, one ekkán añárare Rosul sallallahu alaihi wasallamor endilla kissá boyan goró, ziyán onottú beci taajjub laiggé, beci de asé háiran laiggé, endilla ekkán kissá boyan goró. Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhar cágirid Ibne Umair radiyallahu ta'ala anhu, Ubaid ibár nam, Ubaid ibne Umair. Toi ibá de asé formadde ki, añárar ekkán Rosul sallallahu alaihi wasallamor kissá boyan goró, ziyán tuáñttú de asé beci taajjub mikká laiggé, endilla ekkán añárar kissá boyan goró. فسكتت. Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha kinícco nizam ói giyói. Báfedde honnán hoiyúm. Allar nobir zindigir mazé beca beci taajjub ba kissá ókkol asé. Onoré de asé añí honnán hoiyúm, en hoiyóre amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha kinícco nizam ói giyói. فقالت, e sátanit baade Ibne Umairore formadde ki, لما كان ليلة من الليالي, eddinna Rosul sallallahu alaihi wasallamor ekkán raitor góthona onoré boyan gorir. Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha formadde, ó Ibne Umair, onoré ekkán Rosul sallallahu alaihi wasallamor raitor kissá boyan gorir. Eddinna Rosul sallallahu alaihi wasallamor háin añár góror mazé foijjé. Yani Rosul sallallahu alaihi wasallamor hozzon bibi accíl, 10-11 zon. Eddin eddin goríyoré ek bibir hañsé tákito. Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha formadde, eddinna Rosul sallallahu alaihi wasallam añár góror mazé. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhare formar, يا عائشة، ذريني أتعبد الليل لربي. Ó Aisha, 10 11 din baade tuáñr fúañti aiccí, tuáñr dháke aiccí, onottú ekkán ejazot sair, ذريني, more ekká ejazot do na, Allar ebadot goríbolla aijja raittagán ejazot diba né ze? Tóile Allar nobiye ebadot goríbolla udda nizor bouwottu ejazot lor. Ó báiyain ól, onora dine din bór bar kúla ham goró. Raitta zodi bouwore ekela félai óre fúañijja fúañijjar mazé thatta maro dé óile bouwor ejazot loila né? Ejazot lowa foribó. Yián bouwor hók. Raitta bouwor fúañti wokto guzaron yián bouwor hók. Tuñí ebadot goríbar cómot Allar nobiye de asé Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhattún ejazot loiye. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhare formar, يا عائشة, ó Aisha, ذريني, more ekká ejazot do na, أتعبد الليلة لربي, aijja ekká mor Robor ebadot goríbolla more ejazot diba né? قلت, ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formar, والله إني لأحب قربك وأحب ما أسرك. Ya Rosulallah, onore dháke fonnan añáttu bicí fosón, onor fúañti tákonnan, onore dháke fonnan bicí fosón, lakin وأحب ما أسرك, ze jiníce onore de asé kúci de, yián añáttu bicí fosón. One zodi ar raitta tíaiyóre Allar ebadot goittó sódde óile, yián añáttu bicí fosón. En hoiyóre ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore ejazot de félaiye. قالت فقام فتطهر ثم قام يصلي. Rosul sallallahu alaihi wasallam ozu goríyóre aiccé, ozu goríyóre namaz fora cúru goijjé. قالت فلم يزل يبكي حتى بل لحيته. Rosul sallallahu alaihi wasallam namazor mazé tíaiyóre Allar muúntu hañda cúru goijjé. Namazor mazé hañda cúru goijjé Allar nobi. حتى بل لحيته, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dari mubarok bizi giyói. Hañdite hañdite dari bizi giyói. فلم يزل يبكي حتى بل لحيته, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dari mubarok bizi giyói. ثم بكى, dari mubarok bizi giyói. Yar baade Allar nobi hañda bon no gore. ثم بكى, aró hañder, aró hañder. فلم يزل يبكي حتى بل الأرض. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hañdte hañdte zomin foijjonto bizai de félaiye. E hañda hañder. Ibá hon nobi? Ze nobir age fisé honó guná nai. Ze nobir age fisór guná, tamam guná maf gorí de félaiye Allaye. E nobiye namazor mazé tíaiyóre nizor dari bizai félar. E nobiye namazor mazé tíaiyóre zomin bizi giyói mani ki buzar de Allar nobiye? Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde, dari bizi giyói, hañdte hañdte ahirtu zomin foijjonto bizi giyói. Hondilla hañdde? Añára hé nobir ummot. Torika iín añárattu nai. Hañdiyum de hoótte añára? Maiyafua uggúa duk diye bóle hañda cúru goijjé. Bouwe duk diye hañda cúru goijjé. Tura gorí musibot aiccé hañder. Allar nobir dóil namazor mazé tíaiyóre tui hondin hañdila? Ekká kucíc goijjum añára nizore nize. Allar nobiye nizor bouwor fúañti no tákiyóre dari mubarok bizai félar tíaiyóre, zomin bizai félar tíaiyóre. ثم بكى فلم يزل يبكي حتى بل الأرض. Rosul sallallahu alaihi wasallam hañdte hañdte nizor tíaiyé de zaga ziyán asé yíanot de bizi giyói. فجاء بلال يؤذنه بالصلاة. Rait fura giyói hañdar mazé. Bilal rodiyallahu taala anhu azan de félaiye. Allar nobi hoçé haçaiyé de wokto na. Gura rait hoçé haçaiyé de Allah Bilal rodiyallahu taala anhu azan de félaiye hoódde ekkubare. Bilal rodiyallahu taala anhu azan de félaiye, azan de félai baade amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde, aijjó hañdani bon no óiye Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Endilla hañda hañdde de, ekkuare gura rait furai félaiye hañdar mazé, hatta Bilal rodiyallahu taala anhu de asé azan de félaiye. Azan de félai baade Bilal rodiyallahu taala anhu Rosul sallallahu alaihi wasallamore dhakito aiccé, "Ya Rosulallah, namazor wokto aiyé, one ekká añáráre namaz forai do gai." فلما رآه يبكي. Bilal ibni Rabah radiyallahu ta'ala anhu zette Rosul sallallahu alaihi wasallamore deikké, hañder de yían dekí baade, قال: يا رسول الله، لم تبكي، لم تبكي وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Ya Rasulallah, onore none Allaye tamam agor fisor guná maf gorí diyé dé. لم تبكي, one engorí kiyólla hañdodde? Onore de Allaye agor fisor guná maf gorí de felaiyé. Hanon saá de ó maincóttu, ze maincóttu guná ó. Hanon saá de ó maincóttu, ze maincé guná goré. Onore de Allaye maf gorí de felaiyé. Ó Allah, añára gunágar banda ókkol, añárattu hañdani nái. Belal ibne Rabah radiyallahu ta'ala anhu ye Rosul sallallahu alaihi wasallamore formadde, "Ya Rasulallah, hañde de ó maincé zaráttu guná asé, onore de Allaye de asé agor fisor tamam guná maf gorí de felaiyé, one engorí kiyólla hañdodde?" قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Ya Rasul, ó Belal, Allaye more agor fisor guná maf gorí diyé, thík asé. Mui ki Allar cúkur guzar banda no boinnum né? Mui ki Allar cúkur guzar banda no boinnum né? Allar nobiye de asé nizore de asé cúkur guzar banda bonibálla Allar muúntu engorí hañdde de gúra rait furai félaiye. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame Belal radiyallahu ta'ala anhure formadde, "لقد نزلت علي الليل آية." Aijja uggwá de asé, aijja raitta uggwá de asé Kuranor ayat nazil óiye. "ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها." Manúic uba borbad ói zaibou goi, ze manúic de asé ayat ibá fori baade kini cóba sinta no goré. Surat Ali Imranor 190 nombor ayat. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam ayat ibá telawot goijjé, "إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب." Becók asman edde zominor mazé, asman zomin faldonor mazé, binna edde hazinna, moórottú edde fojorottú ónor mazé ze uggwá din faldai zagói, inor mazé de asé Allaye beca beci nicani ókkol raikké, zará gour o fikir goré. Te Allar nobiye formadde ayat ibá fori baade, buzi baade, zará gour o fikir no goré, manúic ibá borbad ói zaibou goi. Allar nobi, ze nobir hono guná nai, ibár halot hondilla? Allar nobi, ze nobir hono guná nai, ibá de asé nizor boure bad di, nizor de asé aic aram bad diyóre, ejazot loiyóre de asé raite rait bór hañdanir mazé, raite rait bór guzoranir mazé de asé furai de félaiye. Mui edde one gunágar manúic ói baade yó 2 minit fursot nai. 2 minit de asé wokto nai añárattu. Allar muúntu tíyaiyóre de asé sokor faní felaibálla. Ek fúça sokor faní Allar dhor loiyóre de asé ek fúça sokor faní felai faille, Allaye de asé sok ibáre jahannamot oinore súito no dibo hór sok ibáre. Te añára asté asté incállah kucíc goijjúm, fursot faile, raitta thaim faile mottor. Yá aró cítkalor thaim, cítkailla thaim, uggwá hadis Ibne Hibbanor mazé uggwá hadis rewayet óiye de ki, 2558 nombor hadis. Abdullah ibne Masud radiyallahu ta'ala anhu formadde, yá cítkal ziya, cítkalor hotá hoidde ze. Hadis ibá fúni baade incállah aijja raitta onora amol gán goríbálla kucíc goríba. Allare razi goittó saidde óile añára, añára zindigir mazé ziyán lager yían zodi añára faito saidde óile, hadis ibá onora cúndor gorí fúno. Abdullah ibne Masud radiyallahu ta'ala anhu formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam e formar, عجب ربنا من رجلين. Allah Rabbul Alamin duwá maincór loiyóre beci taajjubir sáte muhabbot goré, duwá maincóre beci fosón goré. Ar uggwá hadisor mazé aiccé de, ibá Sunan Nasair mazé aiccé de, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam e formadde, duwá maincór loiyóre Allaye de asé ítarar hálot dekíyore muhabbotor háñca háñce bóle ze. Allar nobiye formadde, duwá maincór loi Allah Rabbul Alamin beci taajjub. Uggwá manúic honnúa, رجل ثار عن وطائه ولحافه من بين حبه وأهله إلى صلاته. Uggwá manúic ibá, zibáye norom bisánar mazé asé, zibáttu cúndor bou asé, thánda woktór mazé nizor bisána, nizor liháf eri di, nizor wita eri di, wita hoóde baluc eri diyóre, nizor hombol eri diyóre, endilla وأهله, nizor ahalore, nizor bouwore eri diyóre, ozu goríyore de asé namazor mazé thiya. Endilla namazor mazé uggwá bonda thiyaiye de óile, فيقول الله تبارك وتعالى لملائكته. Allah Rabbul Alamin manúic ibár ikká uzu saiyóre, manúic ibár ikká saiyóre taajjubir sáte fírista ókkolore hoóde ki, انظروا إلى عبدي, só, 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 mor bonda ibáre só. Só, mor bonda ibáre só, mor bonda ibár hálot hondilla só. ثار عن فراشه ووطائه من بين حبه وأهله إلى صلاتي. Nizor bisána eri de félaiye, nizor